Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di channel saya ayubskepo.com. Jadi pada kesempatan kali ini kita akan memperbaiki timer pengering dari mesin cuci 2 tabung. Jadi pada saat timer diputar, pengeringnya tidak bisa berputar atau tidak bisa berfungsi. Jadi untuk pengering 2 tabung ini, ketika terjadi masalah, memiliki banyak faktor penyebabnya. Bisa lihat di sini, biasa motor, ada kapasitor, kabel-kabel juga biasa. Di sini ada fuse. Ini untuk semua sumber biasa juga bermasalah, putus. Jadi teman-teman apabila ingin membongkarnya, bisa pertama-tama membuka penutup belakangnya. Jadi penutup belakangnya seperti ini, ada satu sekrup di tengah. Setelah sekrupnya dibuka, maka langsung ditarik naik dan terbuka. Dan di dalamnya kita bisa lihat ada 2 motor, ada motor untuk pencuci, ada untuk pengering. Nah, di sini juga teman-teman bisa lihat ada kawat. Nah, ini untuk tipe 2 tabung, ini adalah sistem rem untuk pengering mesin cuci ini. Jadi sistem rem ini yang berhubungan dengan tuas di penutup pengering. Pada saat dibuka, maka rem akan terlepas dan mengerem motor sehingga putaran motor dapat terhenti. Kemudian kita lihat satu persatu. Pertama di timernya. Jadi kita buka sekrupnya 1, 2, dan 3. Ini penutup timer dan ini tinggal dicungkil celah ini menggunakan obeng min atau alat yang tipis, dicungkil dengan hati-hati. Kemudian bantuan ini tadi sudah kami buka, tinggal diangkat saja pelan-pelan. Udah ya, sudah ya. Nah, setelah itu, kita lihat ini adalah timer untuk pencuci, ada pembuka untuk soft, timer untuk pengering. Nah, di timer kita lihat ada 2 kabel warna orange dan warna putih biru. Nah, kita lihat di bawah yang bersambungan dengan timer tersebut, warna orange dan putih. Nah, ini dari timer. Kemudian apabila ingin mengeceknya apakah kabel menghubungkan dengan baik untuk ke mesin cuci, ke timer, maka menggunakan avometer. Baik teman-teman, karena berhubung peralatan saya terbatas, maka saya membuat alat sendiri. Ini menggunakan lampu indikator dengan baterai serta kabel. Jadi pada saat dihubungkan, maka lampu akan menyala. Nah, ini berhubung. Jadi pada saat digunakan pada kabel, kita hubungkan avometer atau alat ini di putih biru, di warna orange, dihubungkan dengan avometer. Biasanya menggunakan kali 1, menggunakan saklar ohm, dihubungkan, dan pada saat timer diputar ternyata tidak menyala atau tidak terbaca di avometer, maka sudah pasti timer yang rusak atau bermasalah. Nah, ini timer kita akan bongkar nanti. Apa yang menyebabkan timer ini tidak bisa bekerja, tidak bisa menghubungkan arus dari sumber ke pengering tersebut. Nah, kita lihat ada 3 sekrup, kita akan buka nanti. Teman-teman bisa
lihat nanti proses pembongkarannya. Baik, setelah itu nanti setelah dicek kerusakan di timer, maka dicek kembali, diputar timer dan dilihat kabel ini menggunakan anemometer kembali. Kemudian dilihat apakah terhubung atau tidak. Apabila terhubung, maka timer sudah bagus. Nah, ini dilihat di dalam. Kita perlu cek satu persatu hal-hal yang dimungkinkan bermasalah. Namun untuk Panasonic 2 tabung ini, masalah yang kita dapatkan adalah timernya yang bermasalah atau timernya yang rusak. Baik teman-teman, ini timernya sudah dilepas dari stangnya. Nah, ini timernya ada 3 skrup ya teman-teman, bisa dibuka menggunakan obeng. 3 skrup ini lihat, dibuka saja. Nah, setelah itu ini langsung diangkat ya, diangkat naik. Setelah dibuka, gear dan sistem di dalam timer akan terlihat. Nah, di sini ada kontak, ada gear dan ada tuas untuk melihat timernya. Nah, di sini dilihat kabelnya tadi. Nah, ada kontaknya yang menghubungkan tuas. Nah, tuas ini yang menghubungkan kontak. Terkadang tuas ini menggerakkan kontak ini tidak baik, maka pada saat di timer diputar, maka kontak ini tidak berhubungan dengan baik. Nah, ini dilihat warna orange ini dari sumber, kemudian warna biru itu ke motor. Jadi sistemnya pada saat diputar, pada saat timer diputar, maka timer akan beroperasi seperti ini. Nah, akan bergerak seperti ini, kemudian menggerakkan tuas, dan tuas akan mendorong kontaktor sehingga arus terhubung dari sumber ke motor. Jadi biasanya pada tempat-tempat servis, biasanya timer ini langsung diganti satu set. Namun pada kesempatan kali ini kita akan memperbaikinya. Kemudian setelah itu timer sudah bagus, maka kita lakukan langkah pemasangan kebalikan dari langkah pembongkaran tadi. Nah, baik teman-teman sekalian, bisa dilihat di sini. Alhamdulillah sudah dipasang, timernya sudah diperbaiki, dan kita coba. Untuk mencobanya, untuk pengering ini harus memiliki minimal beberapa pakaian untuk dia sebagai bebannya ya, agar bisa berputar dengan lancar. Kita masukkan seperti biasa, pengering. Kita coba. Sudah ya, teman-teman bisa dengar dan bergetar. Nah, teman-teman bisa dengar bunyinya. Nah, ini sudah berfungsi. Alhamdulillah, timernya juga sudah berfungsi. Nah, ini tadi yang fungsi tuas. Apabila ini diangkat, penutup ini diangkat, maka akan langsung mengerem motor sehingga motor tidak berputar. Jadi langsung berhenti sendiri. Alhamdulillah, pengering ini sudah berfungsi dengan baik. Terima kasih sudah menyaksikan. Mohon di like dan di subscribe.